Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 5, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CNDF pawl Sukbung Airport ah ṭanhmun an la. Tayetchawng peng ah ralhrang 13 an thianfai. TNLA hotu ih ṭongkam. PDF in ralhrang pariat an kap that. Philippine ram thlisia minung 52 an thi. Chilphur vanzam kang ah mi pathum an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNDF pawl Sukbung Airport ah ṭanhmun an la. Chin Brotherhood sungtel CNDF pawl anmai hmunram a simi Surbung vanzam ṭumnak ah umhmun an khuar sal timi thu ah T Media cun hitin an tarlang. Thuneihnak latu ralhrang pawl Chin ramkulh Falam lam panin hmunram an nawng timi thuhla a suah veten CNA CC pawl cu Falam le Surbung kiangkap ihsin an suak thluh. Cu hnuah CB, CNDF pawl cun anmai umnak le an hmunram diktak a simi Falam peng sungah ṭanhmun an khuar sal tiah kan thei. Ṭuanvo neitu mi pakhat cun CNA le an hnaṭuanpi pawl thawn thurelnak le biakrem awknak kan nei lo. CNA le an hnaṭuanpi pawl an tlan hnuah kanmai umnak, kan inn le lo ah kan tlung sal tinak a si. CC le CNA an lobby pawl cun tlunlam hruaitu pawl an biakrem awk hnuah CNA pawl in Surbung an suahsan tiin an ngan. Hi thu cu a dik lomi a si. Biak awk remnak pakhat hman kan tuah lo tiah ṭuanvo neitu mi pakhat khal in a sim. Hrekkhat cun ralhrang thazaang mipum tam zet thawn Falam panin hmunram an nawk taktak thlang timi an theih ruangah CNA CC cun ralhrang do duh loin an tlan hlo. Cu hnuah CB, CNDF pawl in ṭanhmun an run khuar salmi a si tiin a simtu khal an um. Tufang ah ralhrang pawl cu a lem hrilawknak an tuah theinak dingah Chin ramkulh sungah hmunram an nor. Cuih hmunram nawk ralhrang pawl cu Chin Brotherhood le Chinland Council pawl in an rak do tiah thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi T Media cun a tlunlam vekin an tarlang. Tayetchawng peng ah ralhrang 13 an thianfai. Tanintharyi ramṭhen Tayetchawng peng sung ih ṭumthum ralhrang an donak ah ralhrang minung 13 an thianfai tlunah ralthuam meithal zun sarih an laksak ngah thu Dawei District ṭangrual mipi ralkap pawl cun November ni 5 zinglam ah thu an suah. Dawei District sung ih cangvaihnak tuahtu ṭangrual mipi ralkap sung ih ṭuanvo neitu Sedu cun September ni 29 zinglam nazi 10 hrawngah Tayetchawng peng Ceuhleka khua ih hmunram nawk ralhrang pawl cu kannih mipi ralkap pawl in nazi 1 sung kan rak do. Kap hnih karlak do awknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam vekin kannih mipi ralkap lam ihsin minung pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a pe. September ni 30 zinglam nazi 7 ihsin zanlam nazi 7 tiang ralhrang kan do sal ih cumi ah mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a pe lala. Hmunram nawk pawl ṭum hnih kan rak domi ah ralhrang minung pakua kan thianfai ih minung pasarih pawl in chidok nung ngan in hriamhma an ngah. Cuih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi kan nei. Hi ralhrang donak cu Dawei District sung ih ṭangrual mipi ralkap pawl ih kan rak domi a si. Cuih tlunah October ni 8 zinglam nazi 11 le minit 45 ah ralhrang kan do sal. Cuih ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang minung pali kan thianfai ngah. Cuih ralhrang donak cu Dawei District ṭangrual mipi ralkap le KNU Brigade 4, Battalion 12 pawl ih kan rak domi a si. Do awknak sungah ralhrang pawl hnen ihsin meithal zun sarih le cerek kan laksak ngah. Kannih ṭangrual mipi ralkap dinhmun in ralhrang do awknak fehpi vivo kan tum. Dunglam ihsin bomnak in petu mipi pawl khal thazaang in pe hrih dingin kan lo sawm. Kum 5 fang a si laimi kannih mipi ralkap pawl dinhmun in kan ṭuanrah kan hmu vivo thlang. Mipi kan zaten ralhrang donak sungah tel dingin kan lo sawm duh a si, tiin Dawei District sung ih cangvaihnak tuahtu ṭangrual mipi ralkap sung ih ṭuanvo neitu Sedu cun a sim. TNLA hotu ih ṭongkam. Thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing ziang tikah tla ding timi cu sim a har nain thuneihnak latu ralhrang pawl tla dingin lungrual tein kan do tlang a ṭul tiah Ta'ang ralkap TNLA hotu a simi General Secretary Ta Bung Caw in a sim. November ni 3 sun ih an suahmi TNLA thuthang le October thla ih an suahmi ca sungah General Ta Bung Caw ih a simmi thu pawl an langter. Ta'ang Law Academy cawngsim puai ih a teltu General Ta Bung Caw ih thusimmi pawl cu Kawl ṭong in an let. Cawngsim puai an tuahmi a ni le caan pawl cu an langter lo. TNLA le ralhrang pawl cu China cozah ih hrawlawknak ruangah October thlacem zarh ah kahcolhnak an tuah nain TNLA hotu General Ṭabung Caw cun Min Aung Hlaing le thuneihnak latu ralhrang pawl tla dingah ralthuam kai pawl in kan doh ih kan thlak lawngah a ngah ding tiin a simmi cu tuvek in an langter. Min Aung Hlaing ralkap uknak ziangtikah tla leh ding timi cu sim a harsa. Spring Revolution hnuah kan zaten kan kom aw thluh. Culen tlangpar ralthuam kai pawl kom zate in ziangtluk in an lung a rual ding ih ziangtikah Min Aung Hlaing thawn an do aw leh ding timi cu sim sung a harsa ngaingai. Tui 2025 kum ah a si thei lo ding tin ka rel thei lo. A si thei ding tin khal ka sim thei lo. 1027 operation ih khuapi pawl an rak lak theimi pawl khal a sim fiang. A hlan ahcun ralkap pawl do timi cu a dotu pawl lukuainak men a si tin ṭongṭhimnak a rak um. Asinain ralhrang pawl hi do taktak theimi dinhmun ah an um. Min Aung Hlaing thlaknak ding hrang Kawlram sersiam dingin duhphornak tuah men cun a lau dingah ruat hlah uh. Cule meeting kan tuah, remdaihnak kan tuah, conference kan tuah. Atu cu a zaten a fiang thluh zo. Hi pa hi ralthuam kai pawl ih kan do ih kan thlak ding lawng a tang. Ralkap uknak paihthla ding caan cu ziangtik tiang a rei lai ding ti sim a thei hrih lo nain cangsuak tengteng dingin an zuam ding thu khal a sim. A si thei lo maw tin in sut a si len kanmah pawl hin si thei dingin kan zuam ding, kan thazaang kan bet ding, pawlkom pakhat si ding ih tuah ngah lo. TNLA dinhmun in tlangpar ralthuam kai pawlkom pawl thawn komkhawm ih kan tuah vekin ṭhalpau dothlengnak in a suakmi PDF pawl thawn pehtlaih in hna kan ṭuan tlang. Cuih tlunah National Unity Government, NUG thawn khal pehtlaih in hna kan ṭuan tiin a sim. Ram pumpi in Min Aung Hlaing tlakter dingin federal rampi din caan a thlen tikah Ṭa-ang ralkap pawl cu kom aw thluh dingin timtuahnak an nei thu khal a sim bet. TNLA le ralhrang council pawl cu 2025 kum October thla ni 27 le ni 28 ah China cozah ih hrawlawknak in China ram Kunming ah tong aw in kahcolhnak an tuah. Kahcolhnak lungkim tlangnak an tuahmi ah TNLA ih an rak lakmi Mukuk le Mumik ih ralkap pawl dungsip in kan suahsan ding tin lungkim tlangnak an neih vekin ralhrang council cun TNLA controlnak hmunram pawl ah vanzam donak tlunah leilam donak pawl khal tuah lo dingin lungkim tlangnak an tuah ve. TNLA cun ralhrang council thawn kahcolhnak tuah cu himnak le mipi hrang harnak malter dingah harsa zet in thuṭhen catnak an tuahmi a si thu TNLA in theihternak an nei ih kahcolhnak caan sungah daihnak le zalen zet in khualtlawn theinak cu thupi ah kan ret ding tiah thu an than. Curuangah khualtlawngmi pawl le raltlan pawl mai umnak khuapi pawl ah zalen zet in feh sukso a thei zo tiah TNLA lam cun an sim. PDF in ralhrang pariat an kap that. Mandalay ramṭhen Minchian peng le Tikhua ih ralhrang ralkap komkhawm ih an umnak gate cu luhcil in an domi ah ralhrang minung pariat an thi thu Minchian District Battalion 7 Ziru Piocia ralkap ih ṭuanvo neitu Bu Teci cun a sim. Mizan sun November ni 4 sun hnu nazi 2 ah Minchian peng le Tikhua ih ralhrang ralkap umkhawmnak gate cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in luhcil in an domi a si ih cuih kah awknak ruangah ralhrang lam in mithi le hriamhma ngah an tam zet tiah hmunram um mipi pawl in an nemhnget thu an sim. Sakha, Yakha, Pakha pawl ih an onmi check gate cu luhcil in an kap. Sakha gate cu Minchian, Myohta, Tada-U, Mandalay zinpi tluan ih an onmi a si. Cuih gate cu do an tonmi hi a dikmi a si ko tiah Letik khuami pakhat in a nemhnget. Minchian District Battalion 7 Ziru Piocia ralkap ih ṭuanvo neitu Bu Teci in ralhrang gate cu RPG thawn kan kap ih do awknak a suah caan hi minit 20 tlun kan rei. Hriamhma ngah le mithi an tam zetnak ralhrang check gate ih ralthuam pawl lak dingin an feh lai ah raldo bawmtu ding ralhrang thazaang an betmi pawl an rat thlen ruangah dung kan sip sal tiin a sim fiang. Kap hnih karlak do awknak hi minit 20 hrawng a rei. Sakha, Pakha pawl cu gate khur sung ih an rel awk lai ah kan ralkap bawka in ralṭha zet in RPG thawn a kap ruangah an relhnak leikhur cu dik zet in a ngah. Ralhrang pawl cu siatsuah an tam zet. Kan ral pawl ih ralthuam pawl lak ding ih kan zuam lai ah Khamaya 15 ṭat ihsin raldo bawm dingin mawṭaw pathum thawn an fehnak zintluan kip ah meithal kap phai nan ra tiin thuhla kan theih ve tein dung kan sip sal. Kan ral pawl ih ralthuam kan laksak ngah lo. Tuvek in raldo bawm ding ih thuhla simtu, thuthang petu dalan pahnih khal kan kai ngah zo. Hi dalan pahnih cu a pehpar awmi hmunram neitu pawl kom hnenah kan ap. Hmunram um pawl ih an sim dan ahcun gate luhcil ih an domi ah Sakha, Pakha le Khaya pariat an thi ih mi 10 in hriamhma an ngah. Letik khuabawi Ngamin cu a hmun ah a thi cih, Biupauk ci khal hriamhma a tuar ve. Dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl in luhcil in an domi Minchian peng Letik khua ralhrang check gate cu Minchian khuapi hrambun Khalaya 15 battalion thawn peng 2 hrawng a hlami a si. Cuih operation cu Minchian District Battalion 7, Ziru Peucia ralkap, Suikanta ralhmai sialtu, Minchian peng Pakapha pawl kom aw in Commander Dong Soldier, Ziru Column 5 ih Column Commander in a hruai hngai ih Yangon General Column 1 le Suikanta ralhmai sialtu pahnih pawl in caan rei lo te sungah luhcil in an domi a si. Philippine ram thlisia minung 52 an thi. Philippine ram sung typhoon thlisia hrannak ruangah minung 52 an thi ih inn siatmi khal tampi a um, tiah ramsung ṭuanvo neitu pawl cu November ni 5 zing ah an sim. Philippine ramsung thuneitu pawl ih an sim dan vek a si le typhoon thlisia Kalmaji cu November ni 4 sun ah nisuahnak lam Asia tipi thuanthum ihsin Philippine ram sungah a ra hrang. November ni 5 zing tiang ih thuhla kan theih dan a si le hi thlisia hrangah minung 52 an thi ih minung 13 pawl kan hawl hmu hrih lo. Hi thlisia ruangah Cebu khuapi zate khuasung mipi umnak inn pawl khal tidai in a khuh thluh. Hi thlisia ruangah Cebu khuapi ah mithi le mihlo an tam bik. Online media parih a langmi ahcun innsung tiang tidai a lut. Mipi pawl khal a himnak hawl in inn parah an kai. Lamzin tluan khalah mawṭaw pawl an hran tang thluh. Thlisia ruangih nunnak liamtu sungah helicopter thawn runsuah hnaṭuantu minung pathum khal an tel. Runsuah hnaṭuannak helicopter cu November ni 4 zing lamah vansiat thlak zet in a tla. Hi thlisia Kalmaji hi Philippine ram ahcun Tino tiah kan ko. Hi thlisia hi Philippine ram ih nisuahnak lam ihsin a hrang thokmi a si. Nitlaknak lam a hrang lan nain tuihnu nazi 24 sungah nazi 1 ah kilometer 130 tiang a hrang theimi thazaang cak thlisia hrannak a suak sal thei. Hi thlisia hran dan pawl zoh tikah sim thei lo ding tiangin thazaang a cak tiah hmunram um uktu pawl khal in an sim. Thlisia hrannak hi Philippine ram sungah ṭihnung bikmi a si tiah kan sim thei nain neta ih tidai a tam ding khal kan phang zet. Tilian ruangah Philippine ram sung ih mipi le inn le lo tam zet a siat thei. Cebu khuapi ahcun nikhua boruak siseh, thlisia hrangnak le tilian a suak thei ruangah poihruak thuthang kan suah zo. Philippine ram sungah kum tin deuh rori in thlisia hrang ṭum 20 hnak in mal lo kan tong ringring. Tui 2025 kum ahcun kan ruah hnak ih thazaang cakmi thlisia in in nuai. September thlacem zawng ah Super Typhoon thlisia nasa tak kan rak tong. Ni rei lo te ah typhoon a buluai kan tong lala. Philippine ram sungah tutawk ih thlisia hrannak a suak vekin September ni 30 sung khalah 6.9 tluk ih thazaang cak linghnin kan tong lala. Hi linghnin ruangah tualsung mipi minung tam zet an thi. Minung tam zet in hriamhma an ngah tlunah mipi umnak inn tam zet khal a siat. Hi typhoon thlisia in Philippine ram in cilbuai hnu ah Philippine ram sung tipi thuanthum kan in nitlak lamah a hrang sal. Tufang ah hi thlisia cu Vietnam, Laos le Thailand ram lamah a thawn aw tiah kan thei, tin Philippine ram sung thuneitu pawl cun an sim. Chilphur vanzam kang ah mi pathum an thi. America ram Kentucky ramkulh ih Chilphur vanzam kang ah minung pathum hnak in mal lo an thi tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. November ni 4 sun ah Louisville khuapi ih um Muhammad Ali International vanzam ṭumnak ih siatmi a si. Hi vanzam kuak kangmi ruangah a kiangkap ih sumdawnnak zung hrekkhat khal an kang tiah mit ih hmutu pawl cun an sim. Kentucky ramkulh uktu Governor Andy Beshear cun hi thil thlengmi pawl zoh tikah vansiat za ngaingai a si. A hmunram ih um mipi pawl dinhmun in kiangkap harsatnak le humhimnak kan ngah theinak dingah ramsung thuneitu pawl ih thupekmi vek an thlun cio dingah kan lo sawm duh ngaingai a si, tiah Kentucky ramkulh uktu Governor Andy Beshear cun a sim. Tutiang ahcun hi vanzam kangmi ruangah minung pathum an thi tin kan thei. Asinain tu hnak in mithi khal an pung vivo thei. Meikang hriamhma ngahtu sung khalah besia zet an um. Hriamhma ngahtu sungah minung 11 pawl cu an hriamhma a besia zet. Vansiat thlak zet in hi vanzam kangmi ruangah vanzam ṭumnak sungin hnaṭuan minung pakhat khal a hlo. Building pahnih khal nasa zet in a siat. Vanzam sungin hnaṭuan minung pathum pawl ih ruak cu kan hmu fel zo, tiah ramkulh uktu Andy Beshear cun a sim bet. A dang mi pakhat ramkulh uktu pakhat cun vansiat thlak zet in hi vanzam kangmi hin ti al thei, khatlam zong in diesel kalan 38,000 hrawng a phur tiah kan thei, tin a sim. America Federal vanzam lam thuneitu pawl kom FAA pawl ih an sim dan vek a si le hi vanzam hi Hawaii ramkulh ihsin Honolulu khuapi lam pan ih a zam hnu rei lo te ah a siatmi a si. Hi vansam hi a hleice in thilphurnak i an hmanmi McDonnell Douglas MD-11 phun a si. Hi vanzam puakkaknak ruangah vanzam ṭumnak sung i lutsuak mipi le khualtlawngtu pawl khal caan karlak sung kan phit i vanzam thawn khualtlawn khal kan khar sung lawk. Ziang ruangah hi vanzam a puak timi thu ah thuhla famkim theih kan nei hrih lo. America ram sung i a tum bik thilphurnak vanzam a simi UPS pawl in hi vanzam hi an nei. Kentucky ramkulh hi UPS i a tum bik thilphur hnaṭuannak hmunpi le vanzam thawn thilphurnak i an hman bikmi ramkulh a si, tiah America Federal vanzam lam thuneitu pawl kom FAA lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.